Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Tiam sis mus muab qhob noom yas los nplaum tes ua laib los thiab Thaj Pov. Los zaum Nyab Nkauj, los zaum luag ntxhi yuav laib txiv dab tsi peb na. Los luag ntxhi yuav laib txiv qaum ntxim qab tiag tiag. Ua lawv txoj tes tiag tiag yom. Ntxhi hais tias 50 phav. Zoo siab kawg nkaus luag ntxhi yuav txiv qaum los peb noj thiab. Tsis qab zib heev yom. Tej zaum tsis qab ntxiag. Niam tawv mas rog tiag tiag yom. Thiab lawv txoj tes dab zoo nkauj. Kim rau yuav tsis laib ntau lub li yom. Tawv koj yog luag ntxhi yom. Noob Phuaj Las ces ib zoo ntawd me. Ntxiv thaum me wb kaus laib tag mas ntau ntau, tab sis mas wb ziab qhuav ces tsawg tsawg, cov noob Phuaj Las ko ib zoo ko. Peb noj mov phuv, noj mov phuv yom. Nyab tsis pais pem niam tais tau los los? Pais ua tsis piav. Pais ua qhiav muag. Pais niam dab laug los kom peb noj. Ntuj, Thaj Pov dag mas. Yog me os. Me, me, Thaj Pov tias tsis muaj tus ntxhua Thaj Pov cov khaub ncaws ha. Thaum wb nyob tag kis ntxhua twb tsis muaj ib ce nyob tod li ho, twb ntxhua ziab qhuav tas Thaj Pov. Txawj hais kom Thaj Pov me hlub Thaj Pov kawg. Niam Thaj Pov peb cov khaub ncaws yam tsis kuv ntxhua ha. Qaub los qab zib luag ntxhi. Me ntxhais, Nab Phuv, pais hais niam dab laug Kheem los noj txiv qaum no pais. Twb yuav muaj 4 xyoos, twb txawj zov nws tus me noob li kuv hais, tab sis tsis tau khov heev, 3 xyoos ntau. Muab nws zaum ces muab nws tus me noob thab ceg nws puag ces nws cav puag lawm. Tsis lawv tias kuv yug tus no tag kuv ces tawg kuv rog heev no. Kuv piv koj nkaus li no kuv rog. Kuv rog rog. Ntxim qab kawg nkaus, niam laus luag ntxhi muab faib tsuag tsuag ib leeg ib nplais. Ces ib sim ces leeg noj khawv. Me koj noj niam laus luag ntxhi lub txiv qaum puas qab? Kuv me puag kuv tus me ntxhais noj thiab. Me Hoom, me Hoom noj ib qho ntag. Puas qab? Tig los kuv saib koj ho me ntxhais. Leej twg khi kub koj cas zoo zoo nkauj? Qhia kuv mas. Tais laus khi na. Me khi mas muab daws tas li, tais laus khi mas cav nyob kav ntev diam. Na, los es noj txiv quav, luag ntxhi muab rau. Tsis noj, khaws hauv no. Los na luag ntxhi thiab txiv laus ne. Tsis yog luag ntxhi, yog nkauj ntxias. Sawv daws nrog peb noj txiv laus zoov txiv muam phuv ua ke na, cov phooj ywg sawv daws. Kuv tsis tau mus noj tab sis mas kuv ntsia lub txiv ces yeej paub tias qab lawm, mas ntxim qab tshaj plaws li. Kuv muab yuav los rau peb sawv daws thiab kuv niam kuv txiv nrog peb noj thiab thiaj hnov qab. Thiaj tsim nyog qhov kuv niam thiab tais w tos tos. Yog kawg mas, twb tsim nyog qhov peb niaj hnub niaj hmo mus pub qaib na poj luag ntxhi. Luag ntxhi, qhov koj mas twb tsis ntshai os, ntshai qhov tias tsam koj los txog qaib pawv lawm tiag mas cov niam wb yuav ua cas heev os. Luag ntxhi, yog tsis txhua tias tsij muab dam kom tas ib leeg ya saj me ntsis thiaj tau kawg os. Nrog peb noj txiv quav laus zoov ua ke na cov phooj ywg. Muaj tsis muaj cov me me los los los. Nrog peb sawv daws noj txiv muam phuv ua ke na, zoo siab kawg nkaus. Luag ntxhi lawv twb mus ua si phob phob nyiaj tag los luag ntxhi lawv tseem yuav txiv quav laib los rau peb noj thiab os, peb nyob pem tsev no peb twb ua tsis laib dab tsi tos lawv li. Qab tshaj plaws, qab zib li tiag. Nkauj Ntxias, tsis noj tiag, Nkauj Ntxias. Noj kawg. Noj tiag, noj tiag. Nrog peb noj ua ke, cov phooj ywg sawv daws. Neb yuav dab tsi los na? Twb pom nyab yuav ib co qhov cij. Txiv yog kuv tais nyab kheev li yuav ho tias. Zoo siab os, lawv los txog tas ces zoo siab, cov tub tsis nyob nyab tsis nkawd tsis los. Ua tsaug koj cov txiv lws zoov. Koj tseem yuav ib lub txiv lws zoov no los peb noj ib ces lug, yuav cia ob lub txiv lawm, muab ob lub nyiaj rau txiv ho tseg ob lub nqa rau niam tij thiab niam lawv. Twb nqa mus rau koj cov tod, koj muab rau ib tsev, koj twb nqa mus yuav rau lawv noj no ces peb tsis muaj leej twg. Peb los ces peb tab tom sam txog ces niam twb tsis tso peb yuav ces peb tsis yuav tau. Neb tod ces twb tsis muaj yuav. Tim no noj mus tau ib noj khov khawv li. Yeej qab yam no mus puv, yeej xaiv lub hlaws tshaj plaws. Qab no, qab no, qab no, qab no. Tub, koj puas nco kuv tub? Koj puas nco kuv? Tij laug no me hais koj, koj nco kuv npaum cas? Koj nco koj me kawg, xa nws koj ua ob peb zaj npaws na. Kuv los kiag ces ho zoo thiab no yog. Neb mus tsev na. Ntawd ces pais neb tuaj tsam pliag ces neb tsev tod nyob tos tos neb na. Koj tsis muab koj cov txiv ua nplawg zaj no noj. Noj ces tib pua lub rau tim no neb noj tas neb mus mas. Muab phua noj, twb yog tsis noj cov na thiaj tsis tau phua. Muab lub ko phua noj. Muab lub rau tas. Muab lub ko rau tas nco. Nqa rau tus ntev rau tas nco. Lub me me na, nej yuav muab ces muab tus kiag ib nqaij qhov no noj no xwb. Peb txog Vaj Vias los ha. Plaub lub los? Yog plaub lub. Hais tias Vaj Vias no kev phem phem na, peb rab niam pais na. Kev phem phem na, nqa rau tais ntses. Kev phem no. Kev puas yam nuj nyiaj yam. Neb txiv laus nkawd tias kev phem phem na. Peb rab niam pais, cij nkawd, peb pais ntsib nkawd no Vias na. Hais tias kev phem phem na. Muab kov koj. Muab no tev peb sawv daws noj xwb, ib leeg noj saj kho me. Peb puas nyob ib hnub tas. Peb pais, peb rab tau pais hauv na. Peb tseem pais ncig sab nraum no, peb pais kiag hauv. Kuv txog tom ntuj los nag tab niam zoo ua si. Ub, tsis nco qab ces muab ib, muab tev thiab yom. Tsis nco qab ces phua. Peb qhia ntawv tod. Ntuj, tab tom peb ntsis xu qhov tsua pam tho. Tab tom ntuj los nag twb tsis zoo ua si. Tsis muaj rau, tsis luag li no Los ntshav tiag, no tsis qaum no tsis qaum muab ntshav na. Lawv muab cov txiv qaum no ua li txhob cev ntshaw voj na yom. Lub ntxhais twb tias ntshai ntshai tsam tsis tau noj no tias lwm ntau no nej tsis muaj ntuj los noj li lawm los. Tej cov me nyuam ces hmo no nyab lawv los txog ces noj txiv qaum tag ces nyab lawv los pab ua hmo noj, nyab sab sab kawg nkaus tab sis mas coj me nyuam dhau thiab ces nej cov tsheb los deb deb los mas nej yeej sab sab os nyab, tab sis mas coj me nyuam, me nyuam quaj quaj tog thiab tsis tshua tau tes. Ces nyab los muab qhov nqaij ntses no ncu. Tag kis no niam peb ncu ib qho no ces tshuav ib qho no, dab tsi ob tug ntses ces niam peb kam noj yog tsib pluag los plaub pluag tsib pluag no diam lawm. Ces hmo no nyab yuav los muab qhov no ncu rau peb ua hmo thiab no. Nyab los hlais txiv lws xyuas ua xyw nqaij ntses. Niam hais kom nkawd coj tsis nrog peb nyob peb hnub rov qab coj rau mas. Nco nco yog coj me tub thaws los nrog peb nyob peb hnub. Rov qab coj me tub nrog peb nyob hnub dua. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, lub sij hawm los kuj ntev ntev thiab, coj nej sawv daws caum caum peb los txog lub sij hawm no xwb na. Peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.